Ragazzi, era da tanto tempo che non ci prodigavamo a picchiarci, a picchiare le mazzate e oggi è tornato il dubassenti pigli noob No, ma perché comunque, allora, ti dico la verità, mi sono allenato molto mentre in questo periodo di... Allora, è da tanto che non ci torniamo ma siccome, lo sapete, siamo grossi professionisti A proposito, su Docety, le mie lezioni di Mortal Kombat, molto presto Allora, mi prendo lei e mi prendo questa caratteristica qui, è tra le mie preferite, tatticamente parlando no, ma scenograficamente Anche perché, se andiamo bene a fare... Vai a casuale, vai a casuale Niente, hai deciso che... No, devo migliorare col frame count delle sue animazioni perché se... No, no, vedi se... Pazzo di riduzione Io non mi ricordo niente Aspetta, aspetta Tieni Madonna Madonna, ma che schivata Vabbè, vai Cioè, io sto a fare le tattiche in vere conde qua Guardate come si gioca, ragazzi Guardate la tattica di Synergo che è quella di ripetere in continuazione la stessa Ma non è vero Guarda, guarda Ma come si faceva la... così Me la sono ricordata La memoria muscolare di Redex Così Opla Oh, hai ronti il cazzo Il martello che non serve a un cazzo La smetti? Bella così Vi ricordate quando siamo bravi a fare le mosse finali? Invece Sì, Mortal Kombat è comunque un gioco in cui... Comunque c'hai la barra caricata Sì, ma... Fino a un certo punto va bene quella... Poi... Oh, porca di quella... Io devo congelarti La smetti? Madonna, è passiva Porca di quella mignotta Ho capito perché non ci giocavamo più Me l'ho dimenticato Sei uno spammer di merda Guarda che ha fatto Guarda che palle Ma hai piato? Ma hai piato? Guarda là, guarda là Sei come il barbuso E dai, con questa cosa è imparabile però Ma perché mi fa sempre questa? Che cazzo serve? Ma perché? Bella così Da Da Ma mo ci penso io Hai fatto? Sì Hai stato bravo Usciamo i di mosche Però è sempre bello Mortal Kombat Lo vogliamo dire Ma a parte poi Cioè, allora Graficamente è bellino Graficamente è molto bello, sì Cassie Cage Allora, io questa volta voglio andare Questa che è? Taccabrighe Ma che palle? Ma guarda, non lo posso prendere Però c'è questo con l'arc Ah perché hanno Ci stanno i personaggi che Che sono Fanno parte del DLC Anzi, fateci sapere Che se spendiamo Sti 30 euro Ma per favore Ma se ne andassero a fanculo No, siamo molto volenterosi In tal senso Oh, finalmente una battaglia Ma che cazzo è? Ma questo con... Ma che smazzata mamma Ma questa tira le... Però mi ha rotto il cacchio Ma eh Aspetta, come si faceva? Questa roba Questo è successo? Ah, ecco come si faceva Così Sono molto veloce con questa qui Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Io mi fermo Ma guardo te Perché ti odio Ma come cazzo? Intanto vedo cose Sti cazzo di frecce In culo delle piante Io pure ho la pistola Sogna Comunque E' fatto quasi un perfect Comunque io questa qua Non l'ho mai usata Io nemmeno questa So manco che cazzo Ma mo' era... Avevo imparato a... A spara con le pistole Ma come cazzo? Ma come cazzo? Bastardo No, l'ha fatta E' là! In testa, guarda Ma no Doppia freccia Scusa perché sei vivo? E' come chi non camma Sparano in testa No, io mi ricrevo Non è bello sta sberla Oh, ma la porca di quella No, mi to' liscia Ma come cazzo? Oh, sto a fare solo una mossa Colpito Aspetta, fatali Fatali Ho fatto la brutali Perché hai preso il mio cuore Non so come cazzo tu abbia fatto Ho fatto una normalissima mossa Vabbè, ragazzi E' durata poco Ma io credo che non lo faremo Sì, no, no Io questa cosa Ho avuto un lapsus Un deja vu Manco un lapso Ciao, chiamo Mortal Kombat E' bello che gli ho detto Oh, giochiamo Mortal Kombat Da tanto non ci giocavamo Ho capito perché non giocavamo più A Mortal Kombat Perché? Perché sei una merda Ci vediamo al prossimo gameplay Mamma mia Mamma mia